This is a recording of the voice and words of His Holiness Pope Pius the 11th, as spoken on February 12, 1931. Succedimus in loco principis apostolorum, Lorem Iemuse, Quorum doctrina et predicatio, Justus divino, ad omnes gentes et ad omnem creaturam destinata est, et equi primus in loco ipso, mira sane ope Marconiana, uti frui possumus, ad omnia et ad omnes, primo nos convertimus, atque, hic et infra, sive ten terris, sive concedis et tu. Nobis autem ad homines convertentibus precipit apostolus, ut operemus bonum ad homines, maxime autem ad domesticos tibus. Iuva digitur nos, isto, in primis alloci. Eos mentes, si, ut put in dominicam familiam et in dominicum mobile catholice ecclesiae recepti et diverse, nos, dulci, patris, in homine compellam. Sacros, pastores et fideles, homes et anios, quod omnes facendos et regendos, nobis concredidit pastor et rex omnium Christi. Vos infimus, collaterales nostros, sante romane ecclesiae cardinali, patriarchas, archiepiscopos, episcopos, prelatos et sacerdotes, per diversas hierarchiae gravus, sollicitudinum nostrarum quotidianarum, obiecta praecipua, eos deunque laborum participes et adiutor. Rogamus et obsecramus, ut unusque in qua vocatione vocatus est, in ea permaneat, et ut digna ambulentis vocatione qua vocati est. Pacite in vobis est egregium Dei, forma facti gregis, exanimo. Ut uno ferunt princeps et pastorum, percipiatis in marcescibilem gloria corno. Interim autem, Deus Patris, pieductis de mortuis, pastorem manium ovium in sanguine testamenti eterni, Dominum nostrum Iesum Christum, apte de vos in omni bon, ut faciatis eius voluntatis, facem fixe in vobis, Quod gratia corum sesper Iesum Christum.